Jo, sou lues a lues schéngt sech d'Liewen dobausse jo rëm ze normaliséieren an dowéinst kënnt dann lo leider dës Serie op en Enn. Mee als kréinenden Ofschloss gëtt et haut nach meng super yummy Hambier Brownies. Fir meng Brownies brauch ech schwaarzen a wäisse Schockela, Eeër, Miel, Zocker an Hambier. Ech menge Brownies ass wierklech esou e Klassiker deen ëmmer gutt ukënnt. An normalerweis benotzen ech zwou Zorte Schockela, an zwar schwaarzen a Mëllechschockela. Mee fir dat heite Rezept benotzen ech nëmme schwaarze Schockela, well dat besser bei d'Hambiere passt. Jo, an ech benotze generell fir meng Baksaachen ëmmer Côte d'Or Schockela. Also ech soen normalerweis keng Marken, mee dat wierklech fir ze baken ass dat dee beschte Schockela. Sou, a mäi Schockela dee schmëlzen ech elo zesumme mat Botter an engem Bain-Marie. An de Bain-Marie ass näischt aneschters ewéi e Wasserbad. An zwar hunn ech elo hei kachend Waasser ënnen a mengem Dëppen dran an dat schmëlzt dann de Schockela mat dem Botter ganz duuss. Wann ech dat elo géif op direkter Hëtzt schmëlzen, da kéint et riskéieren, dass de Schockela géif kristalliséieren. Oh, ech maachen dat heiten ëmmer sou gär, well dat richt scho sou gutt no Schockela elo hei an der Kichen. Sou, a wann dat Ganzt bis gutt geschmolz ass, kann ech d'Kachplack ausmaan an da loossen ech dat nach e Momentchen do stoen. An da klappen ech elo mol als éischt meng Eeër op. An do kënnt dann elo eng massiv Portioun Zocker derbäi. An dir dierft wierklech net domadder spueren, well dat gëtt nämlech dem Brownie dono seng richteg chewy Textur. Da kënnt elo dobäi nach e Läffelche Vanillzocker fir de Goût. A wann dat Ganzt bis ufänkt e bësse méi blatzeg ze ginn, da kann ech mäi Schockela mam Botter derbäi schëdden. An do muss ee wierklech derbäi réieren, well de Schockela ass jo nach ëmmer waarm a soss kéinten et Scrambled Eggs ginn. An do kënnt elo nach eng gutt Pouz Salz derbäi, well Schockela mat e bësse Salz, dat ass esou gutt. Mmh. Ok, elo feelt nëmmen nach Miel. An et brauch ee guer net vill Miel bei engem Brownie. Ups! An lo ass dat och nach voll iwwert mech gaang. Bon, dat ass net schlëmm, da brauch een nach manner Miel heifir. Dat ass gutt. Dat kënnt elo och nach derbäi. An dat vermëschen ech dann och nach gutt. Ok, an ech hat elo nach e bësse wäisse Schockela hei ronderëm leien an dunn hunn ech geduecht, dat passt jo och ganz gutt bei Hambieren. An dowéinst schneiden ech dee elo nach a kleng Stécker an da kënnt deen och nach a mäin Deeg. An da kommen och elo scho puer Hambieren an den Deeg, mee ech halen déi meescht dofir dono driwwer ze verdeelen. An da kann dat Ganzt lo an eng Brownie-Form kommen. An dann zum Schluss verdeelen ech nach de Rescht Hambieren uewendrop. An da ka mäi Brownie lo fir eng déck hallef Stonn an de Schäffche kommen. Jo, an dat wär et da vu menge Rezepter fir doheem ze bleiwen. Ech hoffen ech krut iech e bëssen inspiréiert fir doheem ze kachen an ech wäert och elo alleguerten déi Rezepter zesummen an e Kachbuch maachen, wat dann Enn des Joers erauskomme wäert. Also ech soen iech Merci fir déi schéin Zäit an ech freeë mech schonn op d'Summersaison, wou mer zesummen Staycation Rezepter kache wäerten. Allez, kacht weider gutt doheem a bleift gesond!